Быйыл сайын Кэбээйи улууһугар арҕаа эҥээр нэһилиэктэргэ уһун кэмҥэ ойуур баһаардара туран үгүс ходуһа кэбиһиилээх от уокка былдьаммыта. Бу нэһилиэктэргэ кыстыыр отторун улуус иһиттэн буларга хааччыйарга сыал-сорук турбута. Саха Республикатын правительствота тыа хаһаайыстыбатын министерствота өйөөннөр кыһалҕалаах нэһилиэктэргэ от тиэйиитин ороскуотун уйунарга диэн дьаһал тахсыбыта. Билигин манна оту тиэйии үлэтэ саҕаланна. Туйаара Кокарева салгыыр. Кэбээйи улууһугар билигин Арыктаах, Ньидьили иккис Лүүчүн нэһилиэктэрэ 1100 тонна оту атыылаһарга сайаапкалаһан тураллар. Бу нэһилиэктэри Кэбээйи, Тыайа, Сииттэ нэһилиэктэрэ отунан хааччыйыахтаахтар. Кыһыҥҥы суол-иис дьэ анньыллан сырыы хойдон от тиэйиитэ саҕаланна. Томтор кооператив иһинэн чааһынай предпринимателлэр бэйэлэрин техникаларынан от тиэйиитигэр үлэлииллэр. Былаан быһыытынан кооператив Ньидьили нэһилиэгэр 500 тоннаны Арыктаахха 300, иккис Лүүчүҥҥэ 280 тонна оту тиэйиэхтээх. Төлөһөн онтон чугаһаттылар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота правительство бу биһи улууспут иһигэр внутриулусной поставка диэҥҥэ хаччы көрүөх буолан эрэннэрэн билигин нэһилиэктэр настроена көтөҕүллэн 1100 тоннаны бэйэбит бу үс нэһилиэккэ анаан оттоттубут бу Кэбээйигэ Сииттэҕэ уонна Тыайа нэһилиэгэр. Билигин нэһилиэктэргэ диэри суол анньыытыгар КБ-Дорстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэлиир. Сэтинньи ый саҥатыгар хаһааҥҥытааҕар да халыҥнык хаардаан, Тибэн уһун кэмҥэ тыаллаах-куустаах күннэр тураннар, от тиэйээччилэр үгүс ыарахаттары көрсөллөр. Ол курдук Ньидьили нэһилиэгэр диэри тоҕус рейс, Арыктаахха сэттэ рейс оҥоһуллубут. Иккис Лүүчүҥҥэ сырыы отой да суох. Дьиҥинэн Саҥа дьылга диэри үлэ улахана үмүрүйүөхтээх этэ. Олохтоох предпринимателлэр кэпсииллэринэн аҥардас Ньидьили нэһилиэгэр диэри икки суукканан тиийэллэр эбит. Тыал наар тибии уонна улахан туох да ыарахан уоппа. Тыал наар. Отакас суукканан илдьэҕитий? Икки уһукка. Үчүгэйдик ырыттахпытына. Ото биир сырыыга хас тоннаны илдьэҕитий? Биирдии массыына среднем уоннуу тонна. Быйыл пресстэммит от хаачыстыбата хайа да дьыллааҕар үчүгэй. Онон айылҕа иэдээнтэн эмсэҕэлээбит нэһилиэктэр кыстыыр отторун ыаллыы нэһилиэктэртэн атыылаһан, сүөһүлэрин-астарын этэҥҥэ сыл таһаарыахтара. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.